Haere mā fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō, teie te mau tumu parau e arataʻi i teie nei veʻa. ʻA rā i te maʻi dengue, ʻua ʻitehia te hōʻē taʻata nō Mahina ʻo tei tupuhia i teie maʻi, te tumu ïa i pāmuhia e te rāʻau tīnai naonao i teie nei mahana, te pitiraʻa teie o te taʻata i roʻohia i teie nei maʻi. ʻUa haʻamata te mau fare toa i te numera i tā rātou mau tauihaʻa e tā rātou mau pau nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, taime atoʻa nō rātou i te rave i te tahi pūʻohuraʻa o te mau hoʻo, matahiti maitaʻi ānei nō te mau fare toa, e mea fifi rā nō te mau ʻutuāfare. E aha te hiʻoraʻa a te pae pātoʻi i niʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa i teie nei mahana, e ui roa ia tātou i te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi, Gaston Flosse, tā tātou ïa manihini i teie nei pō, e hōroʻa atoʻa mai ʻoia i tāna hiʻoraʻa i niʻa i teie nei paepae autonomie, e faʻaroʻoroʻo noa hia ra i teie mau mahana. ʻUa ʻiriti faʻahou te mātete Māpuru a Paraita i Papeʻete i tōna mau ʻūputa i te poʻipoʻi, i muri aʻe 10 mahana te ʻōpaniraʻahia, ʻua riro ei taime ʻoaʻoaraʻa nō te feiā hoʻo māʻa e te mau hoani. E nō te faʻahope, te rama o te heiva tūʻaro nui ʻo Hira Teriʻinaʻatoʻofa tei māʻitihia i rotopū i nā taʻata e 3000 atoʻa ra nō te amo i te reira, e tae mai te rama i tō tātou fenua i te 18 nō tiunu nei. ʻA rā i te maʻi dengue, ʻua roʻo faʻahouhia te tahi taʻata i teie nei maʻi i Mahina. Nā te pātia naonao e taʻitaʻi i teie maʻi, mea naʻinaʻi roa te pātia ʻua roʻohia, te tumu ïa i pāmuhia e te rāʻau tīnai naonao i te vāhi nohoraʻa o teie nei taʻata i Mahina, e te ārea 100 mētera o tōna vāhi nohoraʻa, e aha hoʻi ʻia parare, Roanne Potoru, Nicolas Suire, te mau haʻapāpūraʻa. I te poʻipoʻi i Mahina, ʻaita te mau ʻāʻau a te moa i faʻaroʻohia, e aha i ʻore ai, ʻua tāpoʻi-roa-hia e te māniania a te mātini pāmuraʻa rāʻau tūpohe naonao a te pū aupuru āea. Nō te mau ʻutuāfare tāpiri, mea tano roa te faʻanahoraʻa nō te ārai i te maʻi dengue. Mai tāʻu e parau-tiʻa, ʻoia roa ra, tē vai ra te pae ʻino, te pae maitaʻi, e. Tē ʻite nei vau, tē vai ra hōʻē hoa iti ʻo e tātahi te faʻaʻapu i te meri, e. ʻAita ʻōna e ʻo terā pāmuhia ra, i te pae tātare ʻanaʻanatae roa. ʻAita rā. ʻAita, e. ʻAita e mātou e tupuhia atu ra, mea, e au ra, te pāmuhia ra ʻoutou, e. Rave hoʻi nei te Covid, mea pohepohe te taʻata o Mahina hoʻi, nō Mahina. E te rava faʻahou. Teie nei dengue, te taʻa faʻahou e aha ra te maʻi. Si e dengue mau hā nei, ʻū. Mea faufaʻa ra te pāmuraʻa. Nō nei vau. I tō rātou pae, ʻua faito maitaʻihia te rāʻau ʻia ʻore te mau naonao ʻia ʻaere. Te rāʻau deltaméthrine e faʻaʻohipahia i roto nā ārea 100 mētera o te nohoraʻa o te taʻata i roʻohia i te maʻi dengue. Roto i terā hōʻē hepetoma, te naonao paʻari e ora ʻōna hōʻē hepetoma. Te auraʻa e pāmu, e piti. E piti taime, e piti taime e pāmu mātou i te rāʻau, terā taime teie poʻipoʻi, e i te monirē, i te hepetoma i mua. I te fenua nei, e maha huru tupuraʻa maʻi o te dengue, ʻua hoʻi mai te faito piti, ʻaita rā i tae i tōna faito pūai roa aʻe, mai tei tupu i te matahiti 2020. Toutes les dengues sont au même niveau de danger. Hōʻē ā faito pūai nō nā maʻi dengue e maha, mai te peu ʻua roʻohia hōʻē taʻata hōʻē ōna faito, ʻaita faʻahou ʻōna e fifi i muri iho, i niʻa i taua tupuraʻa maʻi. Te auraʻa, nō te mea rā ē, ʻua tupu aʻena teie maʻi dengue piti, ʻua pāruru ïa te rahiraʻa o te huiraʻatira nō te mea ʻua roʻo aʻena rātou i te faito maʻi. Nō te uʻi ʻāpī rā, e ʻere hōʻē ā huru. En particulier, les plus jeunes ne le sont pas, évidemment. ʻIa tupuhia anaʻe ʻoutou i te fiva pūai, te maʻeroraʻa i muri mai i te poromata, te māuiui i niʻa i te tino, ʻa haere e hiʻo i te taote nō te rapaʻau ʻoiʻoi ia ʻoutou. I te matahiti 2020, 200 taʻata i tāpeʻahia i te fare maʻi, 10 i roto i te mau piha faʻaora taʻata, e hōʻē ʻua pohe roa. E nā roto i te taua tītauhia ʻoutou e tīnai i te mau ʻōfaʻaraʻa naonao, e teie atoʻa faʻaararaʻa tei roto hoʻi ʻoutou ʻo Niʻa Mataʻi, Raro Mataʻi mā, i te faʻaararaʻa ʻūpua tau teie hoʻi ra pō e tae roa atu ananahi i te avatea nō te ua pūai, tē faʻaara mai ra te pū a te tōmitera teitei i te mau ʻutuāfare ʻia vai ara noa, ʻeiaha te mau tamariʻi e te feiā paʻari ʻia tāpiri atu i te mau ʻānāvai, ʻōpanihia te mau uri haereraʻa nā niʻa i te mouʻa. ʻIa tae i te ʻōmuaraʻa matahiti, tītauhia te mau fare toa e numera i tā rātou pau, e te ʻāpī hoʻi nō teie matahiti i rāterehia mai, te ʻohipa ïa i ravehia e te tahi mau fare toa e fare hoʻoraʻa rāʻau i teie mahana i Mahina, ʻua ʻōpani roa i tō rātou mau ʻūputa, e aha hoʻi te hiʻoraʻa i teie nei matahiti, tātararaʻa Hervé Marzin, Caroline Fary, Patrick Tensing. I ʻō nei, mea haʻapāpū roa ē, ʻua ʻōpani. Noa atu rā ē ʻua tāpiri te fare toa, tē fetu noa ra te feiā rave ʻohipa i roto mai. E faʻaheporaʻa tāmatahiti, teie te mahana rātou e ʻite ai ē ʻua ʻāpī ānei te fare toa, ʻaore rā ʻua pau. E taime ra, e ʻitehia hoʻi ē, e tauihaʻa tei moʻe. E mea rahi te māʻa tā mātou i tāpeʻa mai, mea rahi te ʻeiā, e te mau faito taʻata e rave nei terā ʻohipa, e ʻere te tamariʻi nei, ʻua haere roto mai niʻa i te mau feiā paʻari atoʻa. Teie noa mahana hōroʻahia ia rātou nō te faʻaʻāfaro mai i tā rātou taiʻoraʻa tauihaʻa, mea taiʻo hōʻē noa ʻeiaha e hape. Mea tāpaʻopaʻo te ʻohipa, nō teie nei taʻata haere mai e toe scanner, e haere atu e hiʻo atu e terā ʻati taiʻohia. E te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, mea pata roa te hoʻo? E, ʻoia, mea haru nō tāʻu ʻohipa, ʻua taiʻo-na-hia nā terā mau feiā rave ʻohipa e taiʻo-na, e tāʻu e haru nō tāʻu numera taiʻohia, e nā te roro uira e faʻatere atu i roto i terā nō tāʻu ʻohipa. Voilà. Mea haru nō mau tauturu, e neʻo nō te fare toa, tauturu nō, e faʻatere atu. Ia, nō paʻi te mea te ʻohipa. Numera tōna parau, e faʻaʻite mai hoʻi tei hea te ʻāfaro, tei hea te hape i roto i terā maororaʻa hōʻē matahiti, ʻia au tei tāpaʻohia i roto i te roro uira, e tei toe mai i roto i te fare toa. Mai te hora 6 mātou te haʻamataraʻa mai, e mea maitaʻi roa. Manaʻo nei vau e hora 2, hora 3 oti tā mātou ʻohipa. Deux utilités. E piti vāhi faufaʻa tahi, nō te faʻaʻāfaroraʻa i tā mātou tāpura ʻohipa oti, ʻa piti, nō te faʻaʻatā, nō te faʻaʻī-faʻahou-raʻa i te fare toa. C'est de remettre nos stocks à jour. I roto atoʻa i te fare rāʻau, mea tāhōʻē te feiā rave ʻohipa i roto i te faʻanahoraʻa faufaʻa mau nō te haere i niʻa i te ture. Parau ānei nō te ʻimiraʻa faufaʻa, parau ānei nō te ʻaufauraʻa tute, e te tahi atu mau ʻohipa riʻi. E ʻōpani mātou i teie mahana, te reira rave ʻohipa tāna ʻāpaparaʻa ʻāfata rāʻau, tei anihia e taiʻo maitaʻi. E ʻo tā rātou e hiʻo ē ʻua ʻāfaro ānei rā terā rahiraʻa e toe ra. ʻA rave ʻa taiʻo, numera te mau haʻamāuʻaraʻa, e te ʻāpī. Tuatāpapa te mau vāhi nehenehe e haʻamaitaʻi, faʻanaho atu ai nō te matahiti ʻāpī. E aha te ʻāpī a te mau fare toa, e aha te huru o te nūnaʻa, fārerei mai tātou i teie nei, te manihini o teie nei veʻa, Gaston Flosse, ʻia ora na. ʻIa ora na, te peretiteni o te pupu o te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi, ʻia maitaʻi atoʻa i teie nei matahiti ʻāpī, Gaston Flosse. Māuruuru i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei pō. ʻUa ʻite hoʻi nei tāua teie nei tumu parau, tāpeʻa noa mai vau terā parau, nā te hōʻē rave ʻohipa, mea rahi te taʻata e haere nei e ʻeiā i te māʻa i roto i te mau fare toa. Nō ʻoe, e aha teie nei tāpaʻo? Hoa here mā, ʻia ora na i te aroha nō te Atua, i roto i tōna here faito ʻore ia tātou, ʻia ora na i te aroha nō te Atua, e ʻia ora na atoʻa hoʻi i teie matahiti ʻāpī, e ʻia maitaʻi ʻoutou. E parau mau, tē fifi nei tātou i teie mahana. E i roto i te mau tuatāpaparaʻa, mai te mea rā, e 73,000 taʻata i roto i teie ʻāfata veve tā tātou, te RST. ʻOia hoʻi, te feiā ʻaita tā rātou e ʻohipa, ʻaita e oraraʻa, ʻaita e ʻimiraʻa, terā ïa ʻimi nō te mau rāveʻa, hoʻo te palā māʻa, hoʻo steak frites, e te pākai hoʻi rā, ʻia roaʻa mai te tahi toata. Haere atoʻa i roto i te mau fare toa ʻia te māʻa i reira, e aha atoʻa te rāveʻa, ā? Peretiteni, tēnā. ʻAita te faʻatereraʻa o te fenua e faʻatopa i te hoʻo o te māʻa, mea pāpū te reira vāhi, e aha te tumu? Nō te mea, ʻia topa te hoʻo o te māʻa, ʻua topa atoʻa ïa te faito, te faufaʻa e ō roto i te ʻāfata o te fenua. ʻIa vai teitei noa rā tā tātou mau tute, ʻua ʻī ïa te ʻāfata o te fenua, terā te faʻanahoraʻa a te faʻatere hoʻi i te pae o te tereraʻa faufaʻa, turuhia e tō tātou peretiteni. Gaston Flosse, tē nā ʻō ra ʻo Tevaro Fritsch i roto i te hōʻē vauvauraʻa manaʻo i ʻō nei, tei roto tātou i te reru, terā atoʻa hoʻi ïa tā ʻoe e parau ra, ʻāreʻa ʻo Moetai Brotherson, tē nā ʻō nei ʻōna ē tē maitaʻi ra te fenua. E, nō te mea tei roto ʻōna i tōna piha faʻatoʻetoʻe, te mea pārahiraʻa terevete, e haere nā roto i te mau aroā nō Papeʻete, haere na i uta i Titioro, haere na i Tipaeruʻi, haere na i te Mission, e haere atu nā roto i te mau mataʻeinaʻa, e ʻere nō teie mahana. I te veve o te nūnaʻa. E ʻere nō teie mahana teie nei fifi te veve o te nūnaʻa. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, i te moʻehia iāʻu, ʻua tītau ʻoutou ia Spitz nō Huahine, e ʻua parau ʻōna, il y a à Huahine des personnes qui meurent de faim, tē pohe nei rātou i te poʻia, nō te mea ʻaita tā rātou ʻohipa, ʻaita e ʻimiraʻa. Te matahiti i maʻiri aʻe nei, e rau Moetai Brotherson, ʻia haere tātou i niʻa i te matahiti 2022, e rau Moetai Brotherson tō niʻa i te faʻatereraʻa. E, parau mau, terā rā, tei roto noa ia tātou i terā fifi nō roto mai i te Covid. ʻArapaʻau paʻi ia i te reira mau fifi, ʻaita. E aha te ʻohipa i ravehia e tō tātou peretiteni, reva atu ra i Korea, muri iho reva atu Washington, fārerei ia te peretiteni Marite, Joe Biden, muri iho, e haere i Cannes, haere i, ʻua haere ʻōna e faʻaʻati, e nā mua roa i te taʻatoʻaraʻa, e haere fārerei ia Macron. Haere mai paʻi fārerei i tōna nūnaʻa, aroha i tōna nūnaʻa, e aha tō ʻoutou huru, e aha te hiaʻai e vai nei i roto ia ʻoutou. Gaston Flosse. ʻAita roa atu te reira. Gaston Flosse. Nō reira, ʻua parau hoʻi ʻōna, ʻua ʻite ʻoutou, ia ʻoutou e haʻafifi. Te matahiti 2023, matahiti haʻapiʻiraʻa terā nā mātou, formation, nā fea te faʻatere i te fenua. Tē ʻite mai ʻoutou i te matahiti 2004, e riro tātou e patu ai tō tātou fenua. Teie mahana tē tomo atu ra tātou, e tē pohe atu ra tō tātou fenua, ʻia ʻite mai ʻoutou. Gaston Flosse. Teie te PV nō te putuputuraʻa mātāmua nō teie matahiti, ʻia ʻite tāna parau, 2024, e pura ai te ʻohipa. I tāʻu hiʻoraʻa atu e ʻohipa. E turu nei hōʻē tumu parau. ʻAita e tumu parau hōʻē, tumu parau nō te oraraʻa o te huiraʻatira. Gaston Flosse, faʻahiti tāʻu te parau nō te poritita i teie nei, ʻua faʻaroʻoroʻohia te parau nō teie nei paʻepaʻe autonomie, ʻo tā ʻoutou hinaʻaro ra ʻia haʻamau faʻahouhia, ʻia tāhōʻē faʻahou te mau pupu autonomie, ʻaita rā Moetai Brotherson e tiʻaturi roa ra, faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, i uiuihia atu i nā pō ra. I te ʻoe teie pehe, e kau tahito teie, noa atu e tāponiponi i te mau tāpena, te mau ʻihitai, e 10 te mau ʻihitai, ʻaita i taui. ʻĀreʻa tātou i ʻite, nā rātou hoʻi teie ʻōpuaraʻa, e vaiiho tātou ia rātou e rave tā rātou karapuraʻa. Terā, e ʻo ʻoe, tē tiʻaturi ra ʻoe, e nehenehe faʻahou te mau pupu autonomie e tāhōʻē. Mea huru pāpū ai tā terā, i tōna i parau nā roto i te reo farāni. Te tītauraʻa teie mau pupu pātoʻi i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, ʻia hoʻi mai ia rātou i niʻa i te faʻatereraʻa o te fenua, tā rātou e tītau ra tōʻu pārahiraʻa, hinaʻaro rātou e ʻia i tōʻu pārahiraʻa, ʻaita, ʻaita, ʻaita roa atu mātou i reira. E aha tā ʻoutou ʻōpuaraʻa? ʻUa māʻiti te huiraʻatira i te tāvini huiraʻatira, vaiiho i te tāvini huiraʻatira, ʻia faʻatere i tō tātou fenua. Terā rā, ʻia hiʻo atu tātou e tē paremo atu ra tātou. Nā hea e hiʻo noa tātou, E aha tā ʻoe ʻōpuaraʻa, nō teie nei matahiti, nō teie nei matahiti 2000. E terā iho ā, haʻaputuputu ia mātou, e haʻamau hōʻē pupu ānei, ʻaore rā hōʻē parau faʻaau i roto ia mātou, mea ʻaita roa atu te parau nō te tītauraʻa i te pārahiraʻa, nō te haʻaparariraʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te piuraʻa i rāpae te faʻatere, ʻaita, ʻaita, ʻaita roa atu. Mātou te faʻaineine o te ananahi, terā rā ʻua pāpū atoʻa ia mātou, te fifi o te huiraʻatira ʻa tahi, moni rahi o te oraraʻa. ʻA piti, te ʻoreraʻa te ʻohipa, ʻaita e ʻohipa faʻahou i roto i tō tātou fenua. Te toru, te veve o te huiraʻatira, ʻaita e ʻohipa, ʻaita e ʻimiraʻa. Terā iho ā ia, ʻua veve, terā ia mau fifi tā tātou e fārerei nei, e te toru o te nohoraʻa o te huiraʻatira. Nā hea e te faʻatiʻa i teie nei fenua? ʻO ʻoe o te, nā hea e te faʻatiʻa i teie nei fenua? ʻEiaha e haere ʻori haere. ʻEiaha e tiʻaturi i niʻa i Farāni. ʻEiaha e tiʻaturi, niʻa noa ia tātou nā mua roa aʻe. faʻaea mai te fenua nei, e aha te rāveʻa nō te faʻahiʻo ana tātou te parau nō tā tātou faʻahoturaʻa i tō tātou fenua. Te hotu mātāmua, te fāriʻiraʻa rātere. ʻUa ʻite tātou, roto i te tau o te Covid, e hitu, e iva hōtēra o tei faʻaʻore topatari roa. E i teie mahana, teie mahana, tē faʻatopa nei rātou i te tauturu i niʻa i teie mau hōtēra. Tē haere mai nei te mau manureva, ʻua ʻī rātou, e piti teie nō Marite, ʻua ʻī te mea rātere i niʻa iho, ʻaita e piha, ʻaita roto i te mau hōtēra. Hōmā, tei hea tātou? Te tanoraʻa, e faʻarahi atu terā tauturu, ʻia rahi faʻahou te mau hōtēra, ʻia patu faʻahouhia te mau hōtēra. Terā te faufaʻa mātāmua nō teie nei fenua, te fāriʻiraʻa rātere. Gaston Flosse, i teie nei poʻipoʻi, ʻua fārerei roa atu ʻoe i teie nei taote ʻāpī, teie nei taureʻareʻa ʻāpī, ʻoia hoʻi te taote Reichard i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia, ʻua parau ʻoe e tītauhia e haʻavitiviti teie nei mau ʻōpuaraʻa tāna e vauvau mai ra. ʻAe, te ʻō tātou i teie taureʻareʻa, ʻo tei riro e ʻaivānaʻa mau nō te parau, nō te rapaʻauraʻa i te cancer nā roto i te pūai o te puraraʻa atomi. E ʻite mai ʻoutou, tāna i faʻatiʻa mai, teie mahana, nō te mea ʻaita terā mau mātini ʻāpī, tei mua roa ʻo Marite, tei mua roa ʻo ʻŌtararia, tātou, 30 matahiti i muri roa tātou. E ʻia hoʻo mai tātou i terā nā mātini ʻāpī, e ʻia faʻaʻohipa i te reira, tē parau ra vau i te poʻipoʻi, ʻeita tātou, ʻeiaha tātou e hoʻo, haere parau i Farāni, hōroʻa mai terā, hōroʻa noa tāmoni ʻore nō te mea, maoti teie mau tāmatamataraʻa i Moruroa, i ʻite ai rātou nā hea i te rave i teie ʻohipa, nā terā mau tāmatamataraʻa. E tē teʻoteʻo nei tātou i teie tamariʻi tā tātou, tei tae i Farāni, e tē hoʻi faʻahou nei ʻōna i Farāni, e tāʻu e ʻoaʻoa nei, ʻua pāriʻi ʻoia e hoʻi faʻahou mai i ʻō nei, e ʻohipa roto i te haʻamauraʻa, hōʻē fare maʻi ʻāpī taʻa ʻē, nō te ʻohipa, nō terā maʻi cancer. Nō te maʻi mariri, nō te maʻi mariri, ʻaita. Faʻahoperaʻa i teie nei paraparauraʻa tā tāua, Gaston Flosse, i te ʻōmuaraʻa nō teie nei matahiti, ʻua ʻitehia i niʻa i tā ʻoe nei ʻapi natirara, a te ʻāmuitahiraʻa, te parauraʻa ʻoe, ʻua ineine ʻoe i te vaiiho, e roʻohia ʻoe e 93 matahiti i teie nei matahiti, e aha tā ʻoe e hinaʻaro ra e parau i tō ʻoe nūnaʻa i teie nei pō? Tē ani nei ʻoe ia. ʻUa ʻite tātou, 93 matahiti, mai tā e parau, ʻua topa te mahana, ʻaita tō ʻoe maoro roa e moʻe te mahana. Nō reira tē faʻaineine nei au iāʻu, e ʻua ineine au i teie mahana, e te haere i mua i tōʻu Atua, nāna e haʻavā mai iāʻu, e te reira vāhi, hōʻē noa iho fifi i roto iāʻu, maoti rā, te parau o tō tātou fenua, tō tātou nūnaʻa, e aha tōna vairaʻa ananahi, nā roto i teie faʻatereraʻa, faʻatere nei i tō tātou fenua. ʻAhani ʻia ruhia te faʻatupuraʻa i teie papa ture, ʻoia hoʻi te hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni, ʻua ora tātou. ʻO vai, nā vai e mono iā ʻoe? Mai te peu nei. E ʻere i te mea ʻōhie, e? E ʻere i te mea ʻōhie, nō te mea i teie tau, ʻaita atoʻa e taʻata ʻāpī, ʻeiaha tātou hiʻo noa i te feiā ʻāpī, ʻa hiʻo na tātou i roto i te faʻatereraʻa hau a Moetai Tāne. ʻUa hiʻo noa ʻōna i te taʻata ʻāpī terā haere mai, taʻata ʻāpī terā haere mai. ʻAita rā i ʻite, ʻaita hōʻē, ʻaita hōʻē paʻari i roto ia rātou. E taʻata paʻari tei mono iā ʻoe? E hinaʻaro. Te taʻata tano mau nō te faʻatere i te pupu. Teie atoʻa tā māua faʻaotiraʻa, Edouard, mai te mea e tupu iho ā te ʻāmuiraʻa, e te haʻatupuraʻa i te hōʻē pupu poritita nō mātou tāʻatoʻa, e faʻatea māua, faʻatea atu ra ʻoe e ʻimi mai te tahi taʻata ʻāpī. Edouard Fritch, Edouard Fritch? E, Edouard Fritch. ʻŌna tē nehenehe e mono iā ʻoe? ʻAita, ʻaita, tē parau ra vau, ʻO vai tā ʻoe manaʻo? Tē parau ra vau, ʻia tupu terā faʻaotiraʻa, e faʻatupu i te hōʻē pupu poritita ʻāpī nō te pae pātoʻi, ʻeiaha mātou te mau faʻatere o teie mahana e faʻaō i roto nō te faʻatere. Māuruuru maitaʻi, te poto ra tā tāua taime parauparauraʻa. Faʻatea mai vau, faʻatea mai Nicole Sanquer, faʻatea mai Tevaro Fritsch, e ʻimi i te hōʻē taʻata ʻāpī nō te faʻatere i te reira. ʻUa fiu roa atoʻa te huiraʻatira i tō mātou hōhoʻa. Hōʻē noa, hōʻē noa iʻoa, hōʻē noa iʻoa, ʻo vai? Hōʻē noa iʻoa. ʻAita, ʻaita, ʻaita i roa. Māuruuru maitaʻi Gaston Flosse i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei pō, e māuruuru maitaʻi. I te poʻipoʻi, ʻua ʻite atu paha ʻoutou, ʻua ʻiriti faʻahou te mātete Māpurua Paraita i tōna mau ʻūputa, 10 mahana faʻafaʻaearaʻa nō te feiā hoʻohoʻo, nā reira atoʻa nō te mau hoani, ʻoaʻoaraʻa ia nō rātou i teie nei poʻipoʻi inaha, ʻua tāmā-roa-hia te mātete, mai te ʻitehia atu e Théophane Teritua rāua ʻo Jérôme Lihia. Hiʻo mai. Mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i muri noa mai iāʻu, haʻamata te mau taʻata hoʻo taoʻa i te ʻiriti tā rātou nei e rāʻā māʻa, i ʻō nei, hitu mau fare tāmāʻaraʻa tei ʻiriti tā rātou mau ʻūputa, nō te fāriʻi i te huiraʻatira, mai tā ʻoutou atoʻa e ʻite mai ra, tae atoʻa mai te taʻata, te mau hoani nō te hoʻo i taua mau tauihaʻa. Taʻata tāna māʻa e hōpoi mai i Faraoa Monamona, ʻaore ā ei māʻa hotu. Poʻipoʻi hora 5, tei niʻa aʻe nā vetahi i te ʻāpaparaʻa i tā rātou mau māʻa e taoʻa. Noa atu ʻua ʻōpani te mātete, taime faʻafaʻaearaʻa ʻohipa atoʻa nō mātou i teie mahana ʻua ʻiriti faʻahouhia, ʻauē te ʻoaʻoa. Te vāhi ʻāpī i te tomoraʻa, ʻua tāmā-haere-hia te mau vāhi haereraʻa taʻata. ʻIa vai mā noa te mātete nō te fāriʻi i te mau hoani, hau i te 10 matahiti o Melinda i te ʻohipa-noa-raʻa i reira. ʻIa tomo mai ʻoe, mea mā. Teie hoʻi tā mātou ʻōpuaraʻa mātāmua, ʻia vai mā, fāriʻiraʻa tarātere, fāriʻiraʻa tō Pōrīnetia nei hoʻi, ʻia haere mai, mea mā, mea nehenehe. ʻAita terā nō, ʻaita terā taʻata, ʻaita paʻi mea taʻata. ʻAita paʻi clim i roto, ani clim tāvāri ia, teie mea veʻaveʻa paʻi. ʻAita, nō terā paʻi vāhi turu māʻa, ʻoia, veʻaveʻa. 10 mahana te vai ʻōpaniraʻa te mātete a Māpurua Paraita, ʻoaʻoa e tīrahi hoʻi tō te feiā hoʻo māʻa i te haʻamataraʻa i tā rātou ʻohipa. Mea maitaʻi hoʻi ia e rave faʻahou nei te ʻohipa. Nā reira taʻata i teie mahana? ʻAita. Mea iti roa. Mea iti roa taʻata. Mā poro matahiti ia. E mahana mātāmua e matara nei te marché. E rave ʻohipa hoʻi vau tei roto te marché, ā. E mahana hoʻi matararaʻa, mātou hoʻi mau feiā hoʻohoʻo i roto te marché. Tei pāpū, ʻua riro te mātete a Māpurua Paraita ei vāhi fārereiraʻa, ʻua riro atoʻa rā ei taipe nō Tahiti. Terā e tāpapa atu i te mātete Māpurua Paraita. ʻUa tae tātou i te pae hopeʻa nō teie nei veʻa, teie te parau faufaʻa i tāpeʻahia mai, ʻaha rā i te maʻi dengue, ʻua roʻo faʻahouhia te tahi taʻata i teie nei maʻi i Mahina, nā te pātia naonao e teitei i teie nei maʻi, mea naʻinaʻi roa te pātia ʻua roʻohia, te tumu ia i pāmuhia ai te rāʻau tīnei naonao i te vāhi nohoraʻa o teie nei taʻata i te ārea 100 mētera o tōna vāhi nohoraʻa, ʻeiaha hoʻi teie nei maʻi ʻia parare, nō reira, ʻa tīnei ai te mau ʻōfaʻaraʻa naonao, nā roto iho ā teie nei ua pūai e topa mai nei. I roto i tā ʻoutou ʻāfata teata i teie nei pō, teie te mau hōhoʻa i tāpurahia, nā mua roa te tahi hōhoʻa ʻārearea prodige, e muri mai te tahi hōhoʻa i niʻa i te mau haʻavīraʻa e ravehia nei i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i niʻa i te mau tamariʻi. Hope roa te veʻa nā tātou, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, ʻia maitaʻi teie nei ʻāruʻi, ʻia vai noa te hau e te here i roto ia ʻoutou, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.